Feto mós iha direitu atu sai ba na'in ou eransa ne'ebé beiala sira husik hela. Tanba ne'e, feto ruma hetan diskriminasaun iha família karik iha direitu atu rekere. Kestaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu ba Igualdade, Alvina Souza, ba jornalista bainhira remata partisipa enkontru Rede Referral datolu iha Salaun Maria Goretti, Caicoli, sesta ne'e. Nia dehan oras ne'e lei garante ona feto nia direitu ba rai. Tanba ne'e husu karik mosu diskriminasaun ruma bele hato'o keixa. Aprezentasaun husi Ministériu Justisa hatete katak lei, provizaun legál, lei sira fó dalan ba feto atu sai na'in ba rai. Maibé kulturalmente la fó dalan i sei nafatin diskrimina feto atu labele sai na'in ba rai. I ida-ne'e fila fali ba feto maluk sira katak sei iha ona lei ne'ebé mak ko'alia kona-ba ita iha direitu ba rai, sai na'in ba rai, sai na'in ba, bele sai erdeira, ka bele hetan eransa, liuliu ba rai no uma, ou sasán sira-ne'e. Agora ita tenke rekere ita-nia direitu. Lei, ha'u enkoraja feto maluk sira hotu ne'ebé maka sai vítima, liuliu iha família laran rasik, ne'ebé maka diskrimina sira atu labele sai na'in ba rai. Por ezemplu, sira inan-aman tuur hamutuk, maibé sira deside atu fahe rai, maibé la envolve sira, ne'ebé maka la fó rai ba sira-nia oan feto sira, ha'u hanoin ida-ne'e kontra lei. Lei iha ona, feto sira tenke brani hamriik hodi bele rekere sira-nia direitu atu sai na'in ba rai. Sekretáriu Estadu ba Igualdade, Alvina, mós enkoraja feto sira atu rekere direitu bainhira mosu diskriminasaun iha família. Sekretáriu Estadu ne'e dehan luta esensiál husi Sekretáriu Estadu Igualdade maka hakarak ema hotu iha direitu no obrigasaun ne'ebé hanesan iha lei nia oin. Nune'e mós tuir eis-prezidente Rede Feto, Judite Dias Ximenes, katak oras ne'e parte governu no organizasaun feto luta maka'as ba direitu feto no direitu atu partisipa iha eventu hotu, no direitu mós atu bele hetan rai. Nia mós enkoraja feto maluk sira karik sai vítima iha família liga ho fahe rikusoin ka hetan diskriminasaun ruma bele rekere tuir dalan legál. Nune'e mós akademista Rufina Soares hateten, Timor-Leste iha sistema rua, mak sistema patriarkál no matrilineál. No kona-ba fahe rikusoin ou rai, ida-ne'e governu ho organizasaun sira ne'ebé mak luta ba direitu feto presiza halo aprosimasaun no sosializasaun maka'as. Emerenciana Pinto, STL News.